Sraith Pictiúr uimhir 1, Turas go dtí Comórtas Leadóige Wimbledon. Bhí Meacair, Liamó agus Déamó ag déanamh scrúdú an tsamhraidh. Tháinig an scrúdaitheoir isteach le cupán tae agus rinne Meacair bagairt air. Seachain an halla scrúdaithe nó ba mharthanach do bheatha dó! Chuir Meacair an seanfhocal sin i gcuimhne don scrúdaitheoir. Sin an fáth nach bhfuil duine ná deoraí ar bharr na ranga. Ach ansin céard a tharla? Bhuel, bhuaigh siad ticéad do Wimbledon ag deireadh na míosa. Ní raibh suim dá laghad ag na leaids sa leadóig. Ach ghoid Déamó raicéad ón gclub leadóige agus thosaigh sé ag cleachtadh, thosaigh sé ag cleachtadh alright, bhí sé ag bualadh na daltaí eile a bhí sa scoil príobháideach a bhí díreach in aice leo. Ar aon nós, bhí siad ag tnúth go mór le dul go Wimbledon. Ó bhí. Tháinig deireadh na míosa agus chuaigh na leaids go léir go dtí an t-aerfort i limo mór dubh, an stretch limo a bhí ann. D'fhág Mam agus Daid slán leo. Bhí áthas an domhain ar Mham agus Daid go raibh siad ag imeacht. Agus bhí áthas ar na Gardaí freisin. Bhí. Agus bhí craic iontach acu ar an eitleán. Theastaigh Meacair an t-eitleán a eitilt ach níor tugadh aon chead dó, buíochas mór le Dia. D'fhan na leaids in óstán i Londain. Bhí sé an-chompordach. Thosaigh Liamó ag léimt ar an leaba agus bhris sé an pictiúr deas a bhí ar an mballa. Cheap Meacair go raibh an biachlár go hiontach ach bhí sé i bhfad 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 ró-chostasach dóibh. So chuaigh siad amach agus cheannaigh siad sceallóga sa chipper. Chuaigh na leaids go dtí Droichead Londain ansin agus léim siad isteach sa Thames agus bhí craic iontach acu ansin. Tar éis é sin fuair siad an traein faoi thalamh, an Tube, go dtí Sráid an Bháicéara nó Baker Street. Theastaigh uathu Sherlock Holmes a fheiceáil agus cheannaigh Meacair píopa agus bhí sé ag caitheamh é agus bhí sé ag dul thart a rá Elementary my dear Watson! Oh yeah, bhí sé a rá é sin. Agus chuaigh siad ar bhus speisialta ansin, bus cóisire. Oh yeah, bhí siad ag canadh agus ag damhsa ar bharr an bhus agus bhain siad an-taitneamh as ar fad. Bhí siad ag spiocadh as na turasóirí iasachta go léir a bhí ag siúl thart. Ar deireadh thiar shroich siad Wimbledon. Bhuail Déamó le Nadal agus bhuail Meacair agus Liamó le Djokovic. Ní raibh siad pioc sásta mar cheap siad go raibh siad ag bualadh le Vinnie Jones agus Dennis Wise, yeah. Agus fuair siad a síneachán agus céard a rinne siad? Dhíol siad é ar eBay, yeah. Sin an rud a rinne siad. Chonaic siad na comórtais leadóige go léir a bhí ar siúl i Wimbledon an lá sin. Chaith Meacair sútha talún ar Nadal agus caitheadh amach iad ar fad faoi dheireadh thiar. Ach ní raibh Meacair sásta. Ní dhéanfaidh siad dearmad ar an lá sin go deo na ndeor. Agus mar a deir an seanfhocal, mol an óige agus tiocfaidh sí go Wimbledon. Yeah. Bhuel, anois, tá súil agam go raibh sibh ag éisteacht go géar leis an scéal sin. Anois, tá roinnt ceisteanna agam daoibh. Uimhir a haon, cén scrúdú a bhí á dhéanamh ag Meacair, Déamó agus Liamó? Cén scrúdú? Sea. Ceist uimhir a dó, cá ndeachaigh na buachaillí ag deireadh na míosa? Cá ndeachaigh siad? Agus an ceann deireanach, Cén sórt bus a thóg siad? Yeah, cén sórt bus a thóg siad? Now, an féidir leat iad sin a fhreagairt? Bhuel, tá súil agam go bhfuil sibh in ann é sin a dhéanamh. So, go dtí an chéad shraith pictiúr eile, feicfidh mé arís sibh le cúnamh Dé. Slán go fóill.